Tangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Kristo, maawa ka. Kristo, maawa ka sa amin. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Gloria in excelsis Deo. Ligaya, ligaya, king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, pupurian da ka at sasamban da ka, pasalamatan da ka, uli ning kekang ligaya. Ginu Jesucristo, Anak ning Ibpa, Ginung Dios, talapangabus ning yatu, pakaluluan mu kami, ikang talapamilatan mi king Dios Ibpa, tanggapan mu'y panalangin mi. Ampat ika mukul ing banal, ika mukul ing kakatas-katasan, kagum ning Espiritung Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, akilala mi ya sana ing kabubugtungan mung Anak bilang Dios agyaman king kababan ning keyang pangatau, at asamban mi ya anting mayupaya ming Ginu, agyaman king kainan ning keyang kayanakan. Atukyan mi ya sana kambe ring tapat a pusu, saupan mu kaming salubung king kayarian a busal mi, king aligaga ning metung a Anak, at tanggapan mi sana ing kayablasan a mipangaku karing mapakumbaba. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Menakit lang sulung maragul ding taung linakad king dalumdum. Menuknangan la king karinan a madalumdum, dapot ngeni ing sala saslag ya karela ngan. Maragul a tula ing binie mu karela, O Ginu, meging maligaya ing bie ra king uli mu. Matula la king mayap a depat mu karela, antimo ing tula da ring tau, neng titipunan da ing pupul da, o neng pirarakayanan da ing pibandian a yasamsam da. Uling ing paud king batal da keka yang leko, at pati na ing tambayuk karing karelang pago. Ika, O Ginu, ing sinambut king bansa a menalipusta at migsamantala karing kekang memalen. Simbut mu la antimo ing pamanyambut mu karing sundalus ning Midian kanitang milabas a panaun. Ding botas da ring sasagupang kawal, at ing uniporme rang mengasnang daya, ing api yang tumampus karela. Uling mibait ya ing anak para kekatamu, ing metung a anak a lalaki miyabie ya kekatamu, at ya ing maging pamuntuk tamu. Mayaus yang makapagmulalang talausuk, mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipe ning kapayapan. Ing makamal nang upaya manatiling daragul, king kayarian na manatili ing kapayapan. Manibala ya bilang kayalili nang Aring David, at manalumpakan ing upaya na king mayap at matulid, manibat ngeni at anggana king kapilan pa man. Iti ngan daptan na ning Ginung mayupaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. King sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa pepakilala nang tune. Ing pengaku na king balen ning Israel e na kalingwan, karela mipnu yang lugud ampon katapatan. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Ing tagumpe ning Dios, ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o meto yatu. Purian ya kambe ning dalit at kulisak ning tula. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Midalit kayung kapurian king Ginu, manigtigan kayung lira. Tiyupan yo ring trumpeta at tambuli, at kulisak kayung mipnung tula king Ginu at Ari tamu. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Pamamasang ibat king isulat nang San Pablo karing tau Efeso. Pasalamat tamu king Dios at Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo. Uling pigkaluban na katang kanwanan a ibat banua, pauli ning kekatamung pangayagum kang Cristo. At uli niting pangayagum tamu kang Cristo, pinili na katamu bayu ya pa melalang ing meto ketawan, bang maging banal tamu at alang kapintasan arapan na. Uli na ning lugud ning Dios, telaga na na ing maging anak na katamu, king kapamilatan nang Jesucristo. Iti ya't parasan at kaburian, purian taya uli ning maragul nang ganaka kekatamu, king kapamilatan ning keyang pakamalan a Anak. Uli na niti, manibat kanitang abalitan ku ing tungkul king kekayung kapanaligan king Ginung Jesus, at ing kekayung lugud karing sablang banal, ala nang patugut ing kanakung pamipasalamat king Dios para kekayu. Yayabe ra kayu king kanakung pamanalangin, at aduan ku king Dios ning Ginu tamung Jesucristo, ing marangal a Ibpa, king ipagkalub ne sa kekayu ing Espiritung babie kabiasnan kekayu, at pakilala king Dios bang lubus yeng abalu. Ipanalangin ku king aslagan a la sa ning Dios ding kekayung kaisipan, bang abalu yu ing kapanayan a kekayung keyaus. Nung nu anti karakal at degulan ing pengaku nang ibie karing banal. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. At i Jesus, sinulung ya king beluan at grasya at edad. At iku keni bang tupad king kaburian ning Ibpa. Nung makananu na kung tinubud, makanyan da kayu naman tutuburan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Ding mapilan a tau, lalapit do kang Jesus ding anak da, ba na lang itumpak karela ring gamat na. Dapot pengamanuan da la ring alagad ding magdala. Inyang apansinan nang Jesus iti, mimua ya, at sinabi na karela, "Paburen yu lang lumapit kanaku ring anak, e yu la babawalan, uling para karing anti kareti ya ing kayarian na ning Dios." Tandanan yu, ing ninumang e tanggap king pamagari ning Dios kalupa ning pamananggap na ning anak a malati, e ya milub karin. At kinaul na la ring anak a mangalati. Timpak na la ring gamat na king balang metung karela, at benendisyunan na la. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Pilan ya pa mu pung Domingo ing bayung banua. Maralas daramdaman taya ini. O mekad, Itamu mismu, sinabi taya, anyang lungub ya ing 2021. Ngatang sinabi, "Tumwa ta na naman," ngatamu. Watang damdaman me karela, "Tumwa ta na naman," ngara, uling miragdagan ne naman pu ing banua. Pero king kamatutuanan, ninu mu ing bisang tumwa? Atin pu kekayu? Keti kekatamu, ala namang matua, e wari. Pane tang sasabian, millennials. O ren ding kekatamung senior citizen kete. E tamu pu bisang tumwa. Ninu mu ing bisang datang ing aldo, aray ko, aray ko, aray ko. Aray ko, aray ko, aray ko, nga mu. Ugut-ugut ka, e tamu rita. Ninung bisa kekatamung magulyan, mangalingwan? Ala, nya lang matua kekatamu. Ninung bisa kekatamu, alimbawang mangulubut na ka lupa, nya pin ala tang patugut, ingatan taya yan. Bakit? Kasi pin, e ta bisang tumwa. Kaluguran kung kapatad, magumpisa ya pa ing banua. Pero pakilala na kekatamu. Wa, miragdagan ya ing edad, pero sana ing ugali anting metung a anak, manatili ya kekatamu. The freshness of this year, ya mu naman sanang maging pangasagiwa na ning pangatau tamu. O yan ing panagkat na ning kapiestan tamu ngening Domingo, ing fiesta na ning Santo Niño. Maralas pu, ing Apung Ginu, kikilalanan taya anting matua, e wari? Apung Ginu, ngatamu. Nya pin, potang atin kang litratu, itang balbasan ya, makaba ya buak, ne pu, matua ya itsura, ngeni, it's a different kind of celebration. We are celebrating a child in God. Ing anak a Apung Ginu. Ing anak a Ginu. O yan pu ing kekatang pagmasusyan ngeni. Pablasang king ebanghelyu, sasabian na kekatamu, e yu la babawalan lumapit kanaku ring anak. Paburen yu long lumapit kanaku. Uling ing pamagari ning Dios, ngana, maging kalupa ning pamananggap na ning anak a malati. Kailangan tanggapan taya ing pamagari ning Dios kalupa na ning ugaling anak. O yan ing hamun na ning Apung Ginu kekatamu. Among, makananu kang e tumwa, ngana. Munta ka palengke, ing babi, migit neng apat a ralan. Ginu ku, e ka tumwa, ngana. Potang lungub ka keng opisina, ing salubung keka, ing boss mung buisit, e ka tumwa, tumwa ka. Potang alimbawa, muli ka king bale, akit mu, atsu pa ing Christmas decor, nanu ini, pabanuang makasabit kene, ngana ring matua. E tayu lele, linele ra pin sana, kalat-kalat naman, ika mu ring magligpit. E ka tumwa, nga mu, tumwa ka pin naman. Pero, ing panagkat na pin ning kekatamung kapagmasusyan, pati na ning kekatang ebanghelyu, itang manatili tamu king kayanakan. Makananu tang manatiling anak? E naman pu sigurung akit ya ing paring mataba keng tutuking Domingo, magdala yang tsupun at saka ya magdedi, ne pu. Pota, ita ing amanuan tamu, aliwa pu. Nune itang ugali, ugali ning metung a anak. Kuma tamu pung mapilan. Metung kareng ugaling anak a nakaburi, ya pin itang nanu mu pagmulalan da. E wari, ano kanyaman papag-trick, magical trick deng anak. Yang e ka man biasang magic, len me ing pesos atyu keni, nga mu. Bili ke keng gulut, nga mu. Potang pakit keng pasibayu, ala na yu, nga mu. Bagus binili me ketang bulsa mu keng gulut. Ana ning anak, ay, wa pin ne, ngana keka. Anak a kasaya. Pero ing anak, yaman at ne king kasaya. There is that sense of awe, sense of wonder. Kaya, anya pin, nanu mu pagmulalan na ning anak? Len me ita, len me ita, nga mu. Kabilis na ne susulapo ya, aku rin agyuk sulapo, nga mu. Maniwala ya. Sabian na keka, talaga, ngana keka. Uling, there is still that sense of awe, ngaku pin. Ing pu kanung kasalpantayanan, lawen me, manibat yang manibat ketang mangapamulala ka. Kanita me tune akilala ing Apung Ginu. Makanyan ya naman ing grasya na ning Dios, e. Keng aldo-aldo mangapalyari keka, potang ating bayu, potang atin yang pagkalub ing Dios, agyang malati ya mu, if you are sensitive enough, asabi mung, kaganakan ning Apung Ginu, kayapan na ning Apung Ginu. Pero potang tutuan na ka, ya naman ketang napun yan. Na, atin bayu keni, o, balu ku ne yan, nga mu. O kaya, itang kaipit, e, ibat na ku karin, nga mu. Sumpa ne makanyan ing pakibat mu, tune na kang matua. At lawen mu man, e na ka tutula king bie mu, kasi ala nang bayu keka, e na ka mangapamulala. Karakal na sorpresa ning Apung Ginu anggiyang ketang pekaordinaryu na ning bie tamu. Potang e ta na biasang mangapamulala, aro, tutua ta na. Ing anak, nanu mu, pagmulalan na. Sung anak, dinapit ya kekang makanyan. Kaybat linawe ne ing pari. Kataba ning pare, ngana. Ay, e ku man wa. Kuanan ke itang pisngi na at saka ke pukandutan. Anggang e mangalutu, e ke tuknangan. Ay, ali, aku kanta, kumari, kakyutan ka mu keng anak ne pu. Pero nga mu mu, metung kekayu, linapit kanaku, sabian mung, "Among, kataba mu," nga mu. Panupaya mu, pero tampalingan da ka. Bakit? Balu ku kasi ating malisya e. Balu ku kasi ating kolor ing buri mung sabian, atin kang buring payabut. Pero ing anak mitmung kainusensian, alang malisya kaya, potang gawa na ita. Nya potang ing anak e wari, kingwa ne ing microphone keng videoke, kaybat me magkanta ya, at ne king pangabilis, "Ang galing, galing ku sumayaw, galing ku gumalaw, galing ku sumayaw," nga mu. Makanta yang migkanta, pero palakpakan me, "Kagwes na ning anak, ka-cute na," nga mu. Ngeni nung ing matua yang ginawa kanta, nang sabian mu, "E na balu ing makarine," nga mu. Uling, e na dapat gawan ita. The sense of awe and wonder in a child. O ita pu ing dapat e mawawala kekatamu. Itang always fresh ing balang bagapalyari. Another day, it's a new surprise of God for us. Mangapamulala ka. E na mu maging ordinaryu ing sabla. E na mu itang balu ku ne yan, bat na ku ken, ay, dati na yan, nga mu. Aro, matua na ka sung makanyan ka. Nanu ing kadua? Lawen taya pu na potang ing anak, kikilalanan na itang atyu kaya, itang pasalamat ya keng Apung Ginu, ketang nanu mang atyu kaya. Wa, tutu e wari ing anak potang dininan me, ing kaya mag-complain e. 5 pesos, e pwedeng 10, stu ne yan. Sung e me pakingwa yan, kuanan ke keka, nga mu kaya, "Di mu ne," ngana. Makontentu ne. Keng pamangan, makanyan mu naman, keng pialungan, mekad makanyan mu naman. Makanyan ya ing anak e. Itang balamu okay na kaya nung nang mipagkalub kaya. Kwentu na pin pung makunyang anak, suka nung dininan na ku madwa karetang kotse-kotsihan, makanyan a kotse, pialungan, manahimik na ku kanu, ngana. E wari reng anak anti yan la. Itang e naman dakal ing problema karela. Kasi itang matua, anak ataka problema e wari. Pati e problema, poprobleman tamu. Anya tutua tamu, darakal la reng gulis keni, puputi la reng buak. O yan ing makatua. Ing anak ala yang problema. E na isipan, ma, ta, nukarin ta kuanan ing pamangan tamu potang bengi, ngana, diyan ditak. E na isipan ning anak yan e. Basta pialung, pialung, pialung. Sundin tang ing oras ning pamangan, lukluk ya keng lamesa. Bakit? Kasi maniwala ya, tiwala ya king pengari na, e ne paburen. Na datang ing oras ning pamangan, ating makayapag king pamangan na. Can we have that same trust in our Father? Atin tamu namang makanyan a kapanaligan king kekatang Ibpa, a e na kata paburen, a datang ing oras, atyu ing kailangan tamu, ing anak makanyan ya kakumpiyansa kareng pengari na. Makanyan mu naman sana kekatamu ing kumpiyansa ta keng Apung Ginu, uling balu tamu e na kata paburen. Deng problema, o, atyu la ken, pero e mu makaing dirinan maragul a pansin, nya ning kai, pati e problema, ngaku na, gagawan tamung problema, lakwas maging komplikadu ing bie. Makanyan mu naman, ning kai, sung tutua na ka, balamu everything, karapatan ke ini, karapatan ke ita, karapatan ku yan, nga mu. Ing anak, e gana-gana. "Thank you, Mama. Thank you, Papa. Thank you pu," ngara. Ing balu da kasi, e da naman pisakitan ita e. E gana-gana mipagkalub karela. Makanyan mu naman kekatamu. In the end, potang lawen mu ing sablang atyu keka, mangaintulid ka kanyan, karapatan mu yan. Ali naman e. Neng kayang dinan keng pamanalangin tamu, "Lord, balang Domingo sisimba ku." O ini mu ing anyaran ku, e me pabie kanyan e, nga mu. Balamu atin ka namang karapatan keng Apung Ginu, ne pu. Ala, it is a privilege. It's always a gift. It is a grace given by God kekatamu. At potang makanini ing panlalawe tamu, we will be forever thankful to God. Magpasalamat tamu keng Apung Ginu. Potang kasing karapatan na ngan ing e gana-gana, aro, kanta na ka masira. Nya pung Tuesday, aku pung miyatasan mamayad kuryente ketang bale mi king Magalang. Migpila ku pu king PELCO. Oneng itang pila, ating shade a ditak ketang lele ning counter. E, magagalas 12, alas 11:30 ita, ne, katirik ing aldo. Aro, makabilad ya pu ing paring mataba, ne pu. Nya alub ku na mayari ne itang babayad. Bang taya ku na ketang makasalilung. O, ini na kanyan, mayari ne itang babayad. Bayu ku pa mitakbang, dintang ya ing matua, minta ya keng arap ku. Aba, ngaku, ing matua ngeni. Ma, ngaku kaya. Masanting pangasabi, "Ma, atin pung pila," ngaku kaya. Balu yu pu ing pekibat na? "Senior ku." "Wa pin pu, pero atin pu kasing pila e." "Senior ku pin e." "E wari reng senior, mumuna la?" ngana kaku. Ala na galang, e na ku makapakibat. Pekibatan ke pa murin. "Senior ko po, ma." "Wa," ngana. "E wari pu reng senior, e la pwedeng lumual?" E pu mipabulat ne pu. Tsaka ya pu diniretsu ketang counter, pepaburen ku ne rugu. Tang balamu karapatan mu ngan. Kale me itang matuang ita, ikua na pang mitas a presyun kanaku. Uli, o ita pin, pamilit na, balamu katuliran na ing sabla. Potang makanyan ta na pamisip, kaluguran kung kapatad, aro, betua ta na. Ala nang tula, ala nang saya, ngana keng bie. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat na, balamu mu ing sabian ning Apung Ginu, tumua ka edad, wa, pero ing panlalawe, ing pamanyalpantaya, ing kapanaligan king Dios, manatili tamu king ugali na ning metung a anak. Anya pung New Year, atsu ke pu ketang abe-abe keng mipapamilya, atin ke pung apung babaing malati, obat makasumpung ya, aili neng aili, aili neng aili. Ikami namang makarungut kaya, aili kami namang aili, aili kami namang aili. Miyawa ke pu kaya ne pu. Anya pin ngaming sasabi, talagang ing anak a ini, kalarit na ngamin ne pu. Potang ing anak, meili neng meili, makayawa ing aili na. Pero nung ing matua, aili neng aili, nang sabian mu, "Ay, muri iya," nga mu. Pero ing anak, nga pin, meili neng meili, makayawa at makayama itang tula nang ita. Atandanan ke pu itang metung a kanta, itang Greatest Love of All ya pu ita. Itang, "I believe the children are our future," ngana. O yan. Atin ya pung metung a linya ita, "Let the children's laughter remind us how we used to be," ngana. Itang tula da deng anak, ibalik na sana at paganakan na kekatamu. Makananu ta wari ketang dati, ketang sadya. Ay ing anak, free willing mu. Everything is free kaya. Masaya ya, matula ya, alang problema king bie, alang kikilalanan a karapatan keni, katuliran keni. Ing kikilalanan na at yapin mu ing kayapan at ganakan na ning Dios. Makanyan ing anak king keyang pengari, ala nang pekamayap, ala nang pekamasanting, ala nang pekamalugud nune reng pengari ra. Makanyan mu naman sa kekatamu at kalawatan tamu ita. Uling ing Apung Ginu, ngana pin keng Ebanghelyo, akilala mi ya mu ing kayarian na nung atyu kekatamu itang panugaling anak. E mamalisya, alang kay mitmung kainosentian, at migit king sabla, yapin itang e da ka la pu probleman king bie, at manatili mu king kapanaligan king Ibpa. Makanyan ya ing anak, manalig ya kareng pengari na, at balu na, e de paburen. Itamu man, e na kata kapilan man paburen ning Apung Ginu. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, At kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginung tang Jesucristo, a meging metung a anak ding tau, ban agawa na katang anak ning Ibpa, at ngatangan pung sumabi, Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ban mika masanting a pamikaintindi, pilatan ding pengari at ding karelang anak. Ban ding pengari ituru rong makibat para karing karelang sarili ding karelang anak, at ban ding anak balikdan dong mitmung kapasalamatan ding karelang pengari. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ban ding e mipagkalaman anak, manalig la king paintungul at manakit tula king bie. At ban maging mabunga la karing aliwang paralan, ban ding kebatingan anak mipamatulan la. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ban ding e bisang mikaanak, o e agyung paragulan ding atyu karela, saupan no ning komunidad Kristiana, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ban ding anak, dagul la king kapanatagan at kalingapan, ban dagul lang mitmung lugud, king kapayapan a ating masabal king sablang malati. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ban maging kalupa tala ring anak, abalu tang kailian ing kekatang sariling importansya, at maging makabuklat ta king Dios at karing kalupa tang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ban mie tamung malapit king Dios, anting karake king pangalibak nang Kristo, at talapagmana king keyang ligaya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesucristo, pakiramdaman mu ing panalangin ding kalulu at ding mangalati, uling ika ing Ginu mi, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ngayon pa man. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kambe ring masayang pusu at mabie kasalpantayanan, papasyag mi la ngeni ring misteryu ning kayanakan na ning kekang Anak a meging metung kekami. King kapamilatan na niting sakripisyung daraun mi, aibie mi sa ing karampatan a pamanyamba at ganap a pamakikasundu keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti kakatmuan mung tula ring pusu mi ngening akikilala mi kang Kristo ing pangapahayag ning lugud mu. Alang matang menakit king keyang ligaya bilang Dios mi, dapot ngeni mayayakit yang anting metung kekami. I Kristo ya ing Anak mu bayu pa ing sablang panaun, dapot ngeni mibait ya king panaun. Dinatang ya ban iyangat ing sablang bage king keyang sarili, ban ibalik ing pamisan metung king kabilugan a lelangan, at tairan ing ketawan ibat king pangawale na king kekang kayarian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan pupuri. Santo, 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 Dios makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo. Hosanna, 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 Hosanna sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosanna, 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 Hosanna sa kaitaasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamailasa, kinua neng tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kristo, mete ka, Kristo, sinubli kang mebie, Kristo, datang ka pasibayu king kawakasan ning panaun. Kristo, mete ka, Kristo, sinubli kang mebie, Kristo, datang ka pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu karing amanung tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Santo Niño, anak a menipat banua, kekang kalam makapasno, kekami ibie mu sana. Ika ing Niñong marangal, ika ing tune ming dalan, ika mung bukut katutuan, bie mi kang panibatan. Santo Niñong kaluguran, damdam ka king kekeng dalit, king pusu mi manibatan, ing kekeng panalangin. Ika ing Niñong marangal, ika ing tune ming dalan, ika mung bukut katutuan, bie mi kang panibatan. Malaki nung Santo Niño, Anak ning Dios, ning tune Verbo, Aring tapat at sagrado, Anak a mapagmilagro. Ika ing Niño marangal, ika ing tune ming dalan, ika mung bukut katutuan, bie mi kang panibatan. Kekayu pung kapatad ming atyu karing kekong pibale-bale, a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tamu. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung, keka i Maria binili na ing kapanaligan na, kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kaniting Eukaristia pinawi mu ing danup mi. Kambe ning Anak mung mibait king Birhen Maria, parati mi sanang pagdulapan ing kekang kaburian, sumulung king edad, kabiasnan at grasya, at ating kamalayan king kalugud-lugud kami keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saglit. Third Sunday pu ngeni, mig-resume na la pu ring second collection na ning Archdiocese. Anya pin pu ngening third Sunday na ning bulan na ning January, den pung beneficiary tamu, yaku pu mag-text, lalawen ke mu pu. O ita, yapin pu ing World, ay, adi, Pro Negritis, ampo pa pu ing Sancta Infantia. Metung pung Episcopal collection la. At pakiramdaman taya pu ing financial statement na ning bulan ning Disyembre, kabang mag-second collection. Statement of income and expenses for the period ending December 31, 2020. Income derived from mass collections, 418,884 pesos. Mass intentions, 67,850 pesos. Baptism, 80,500 pesos. Canonical documents, 1,600 pesos. Wedding, 5,000. Donations, 18,668 pesos. Gross income for the month of December 2020 is 592,502 pesos. Operation and parish rectory related expenses. Operational expenses, salaries and benefits of personnel, 85,000. Stipends, 66,000. Fuel and transportation, 5,000. Communication allowance, 3,000. Liturgical supplies, 4,595 pesos. Subtotal, 163,595 pesos. Parish rectory related expenses, meals and subsistence, 26,913 pesos. Utilities, 16,279 pesos and 71 centavos. Repair and maintenance, 3,500. Logo for 2021 and Christmas decor, 2,860 pesos. Miscellaneous service cost, 3,000. Subtotal, 52,552 pesos and 71 centavos. So the total operation and parish rectory related expenses is 216,147 pesos and 71 centavos. I-less tala pu deni ketang gross income for the month of December. So the excess from income over expenses is 376,365 354 pesos and 29 centavos. Distribution, 50% will be the share for parish fund, another 50% will be the share for parish priest discretionary fund, 188,177 pesos and 15 centavos. Deficit for the months of September to December, and ending balance as of December 31, 2020 is 135,929 pesos and 19 centavos. Munta tamu pu ngeni karing parish funds. Funds available as of November 30, 2020 is 6,372 pesos and 79 centavos. Expenses, church expenditures, 8,696 pesos. Repair and maintenance, 4,000. Advent preparation, 13,165 pesos. Liturgical supplies, 5,500 pesos. Flower decoration, 2,250 pesos. Secret Santa, 1,328 pesos. Vicariate Christmas Party, 2,898 pesos and 20 centavos. Cash incentives, 7,500. Representation, 9,190 pesos. So the total expenses is 54,527 pesos and 20 centavos. Fund balance, 48,154 pesos and 41 centavos. I-add tala pu detang 50% share for parish funds, 188,177 pesos and 15 centavos. So the total funds available as of December 31, 2020 is 140,022 pesos and 74 centavos. Pasibayu pu, dakal pung dakal a salamat king babie yung suporta king kekatamung parokya. Metung namu pung announcement, ipung daratang a Domingo ngeni, ken pung Huwebes, fiesta na pu ning Santa Ines. Atin pung misang alas 5 ning gatpanapun para king kafiesta na. Ing Biyernes naman pu, fiesta ning San Vicente. Anya pu atin mu namang misang alas 5 ning gatpanapun. Kareng pung San Vicente atin ya pung Triduum Masses, atlung aldo bayu ing kafiesta na, anya pu magumpisang Martes, Miyerkules anggang Huwebes, atin pung misang alas 5 para ketang Triduum Mass na ning San Vicente. Talakad ta pu. Bendisyunan da kayu pu ngeni kambe ra ring larawan da ding Santo Niño a dela yu ngeni, kauli yu pu, meka-disinfect yu riyan. Paumala pu kareng anak, uling e la pu mekapakiabe keng misa tamu, at pasalubungan yu la pung galang-galang. Balu yu pa pu reng galang-galang, sung fiesta ning Santo Niño, ila pu ring salubung ta karela. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Ituku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Panuanan mu la, O Ginu, reng kekang anak kaniting kafiesta na ning Santo Niño, maging kawangis mi ya sana mitmung tiwala at kapanaligan king Ibpa a malugud kekami at balu mi e na kami paburen. Panuanan mu la reng pamilyang pagkarinan da reng malalarawan ning Santo Niño, ingatan mu sanang parati, dayu mu la king nanumang sakit at kapahamakan, bagkus itugtug mu sana ing labis-labis mung grasya king karelang pibale-bale at king mabilug dang pamilya, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Bendisyunan na kayu, pakitas yu pu ring kekong Santo Niño. Ning mayupayang Dios, kambe ring kekong pamilya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan. E ko pu mamako, durutan da kayu at bendisyunan holy water. I will sing forever of your love, O Lord. I will celebrate the wonder of your name. For the word that you speak is a song of forgiveness and a song of gentle mercy and of peace. us wake in the morning and be filled with your love, and sing songs of praise all our days. For your love is as high as the heavens above us, and your faithfulness as certain as the dawn. I will sing